Ағбандағы олғаннарның Дмитрий Каратановтың адынаң хоос школазының тархыны 1965 чылда пасталған. Че пу туразар ол 98 чылда кӧскен. 2007 чылда искусство школазының пастағы хоза пӱдіріг иділген. 6 чыл пазынаң уғаа чапсых кӧрімніг ікінҷі корпус пайрам кибірле азылған. Августта школаның иргі туразы техника полызии чох хол кӱзінең ипти сайыл парған. Аның орнында ӱс хадыл наа тура турғызылар. Чахсы тӱзімніг тоғысха алғирға ӱнетін кил парған город пазы Николай Булакин. Мындағ танығлығ киректің киречізі полдылар ідӧк Хакасиядағы паза Россиядағы хоосчылар. Пӱӱн ол Виктор Евгеньевич Елизаров, Москвадағы ӱгретчі, піске семинар иртірче. Пістің семинарлар иртчең тоже чыылызарға кӧп преподавательлер республиканаң килзе, тоже место асхынах. Пу выставочный залда чоон арах кӧп место полар, аны семинарлар иртірлер, выставкалар идербіс. И наа мастерскойларда ещё кӧп арах олғаннарны можно полар ӱгредерге. Пӱдірігні «Аркстрой» пірігіс апарар. Ағбан город бюджедінең тоғыстарны толдырарға 48 миллион азыра салковай позыдылча. Пір чыл пазынаң кічіг хоосчыларның туразы пайрам кибірле азылар. Сағам за город пазы пӱдірігҷілернең хада аның тӧзіне пастағы палғасты салыбысты. Наа пӱдіріг пасха корпустарнаң пір палғалыста иділер. Мында кӧзідіглер иртірҷең улуғ зал паза ӱгренҷілерге орын читкіҷе полар. Мынаңар хоосчылар туразына читіп алар пӧгін турғызылча. Анзы кӱстіг саблығ устарны Хакасиязар тартар паза мында искусствоны пӧзік синге кӧдірер оңдай пирер.